стихотворение на гагаузском языке «Bitki vakıtların halı». А также это стихотворение, интерпретированный перевод, есть на русском языке «О состоянии последнего времени». Итак, на гагаузском языке. Çok yıl hem asir geçti, elendi, açan Stavrozda Hristos zeetlendi. Bitki vakıtlar artık yaklaştı, toprak pek sızlêêr, dünnä karıştı. Eri kapladı kara, kör günnär, sevda tez suuyêr, daalêr aylelär. Üzä çıktılar çirkin nışannar, türlü hastalık var, çok belalar. Zaapçı hem Saabi, bizi hayırla, inan paklansın, yıka, ilaçla. Sevda hem birlik sıkı baalansın, umut kuşkuda ürää pek sarsın. Bizim dualar çıksın taa haşlak, kurtulmaa günahtan, olmaa taa yalpak. Gökün sözünü dünnä kullansın, ömür doorulsun, halklar inansın.